Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru ba Panggau Pengingat Channel ke tengah hari tu. Bedau tu tengah hari deh. Agi mek pagi. Tang aku meri selamat tengah hari. Laban enu aku ngepos tu lagi angka nyau tengah hari. Ya, nyadi penatai aku ke pagi tu tauka tengah hari tu ka nampung ke kita Cherita Selikau tu ba tusun ke 33. Da pelaba ka aku angka tu meh tusun ke pengujung tusun ke 33 laban nadai entu mayuh tu da peda aku ne. Kumbai ku ulih dipabis ka aku ba tusun ke 32. Tang tusun ke 32 kemari enda ga ulih dipambih ka aku. Iya nyadi ba tusun ke 32 kitai sama bela udah ninga cherita Selikau tu deleka ka aku nangka bala sida Selikau nya udah nuntung ba rumah Janggut. Nyadi ba rumah Janggut dia mayuh endar orang ke dikarap orang ke tau nyadi ketuai maya sida ke ngayau kenu ku cherita anembiak ke rebak baru lebih agi. Anak Laung, Anak Luang enggau Achu. Nyadi Anak Luang enggau Achu tu kenu cherita ke benama Bukit bisi ditulung Sempurai. Aku enda nemu ba Sempurai tu sigi bisi nulung orang tu ke enda tang dipelaba ka aku laban kala ga aki enggau ini ku Maya ke becherita dulu kelia, ukai semina bansa kitai ke tulung Repangau, bansa orang tu pun bisi tulung Repangau pia deh ko. Ari nya enti sida betemu nya utai ke pait manis ke detat ke maya nya deh. Semua bisi magang nya masin pedas. Nya kenu ko cherita bala sida Selikau tu udah nuntung dia tang Selikau kenu ko cherita bedau ngemai bala iya tumbuh tak ngalah tauka nyerang rumah orang nya. Laban sida iya udah temu berati ke utai dia, Selikau udah terang amat meda orang ke endang sigi pama bepantap enggau iya maya orang ke ka ngachau rumah sida suba bisi dia utai ke digiga nya meh utai ke batang digiga Selikau. Nyadi Selikau alu ngemai bala iya baum. Nyadi sida tu baum kira nyurut diri ari rumah nya tadi enggai kelalu semak enda enggai ke lebuh ata baum bisi orang meda enda alah disubuk orang. Pia deka Selikau. Sida iya pun ka bejaga laban Selikau nangi ke bala iya ke bukai. Enti sida tiga berayun enggau sandin sida tiga asa Selikau aja. Nadai entu utai ke nangi orang tu deh. Laban orang tu enda nangi ke ribut enggau ujan deh. Enda nangi ketawa senggau malam, ku kitai. Nya nama deh Selikau lalu ngemai sida begempung baru. Selikau lalu bejaku. Nyadi bisi nal utai ka dipadah aku tu ngagai bala kitai ke bisi ditu. Ngengka bala kitai ke enggau datai ba menua orang tu. Aku udah berentak amat meda, mata aku empu udah beratika pendiau enggau orang dia. Nyadi pemayuh orang ke udah datai dia nitihka dipeda aku endang udah chukup mayuh. Sida tu angka bisi udah nemu pengawa kitai ke ka ngayau ngagai menua tu. Nyadi ka aku meda semua ba tengah laman orang nya din endang sigi penuh endur langkau orang ke mit-mit orang ke diau beripa ke munsuh ke bisi datai tentu beripa ke bala kitai meh nya. Pia deh ko Selikau. Ari nya aku nugong kitai dulu. Enggai enda mansau enggai enda nenak utai ke dipadah ngagai bala kita. Pia deh ko Selikau. Selikau tu amat nemu iya utai ke baka nya deh. Nemu iya baka ni ku nyeliah tauka chara ngelaban utai ke tusah enggau pedih. Ari nya iya tu siku ari orang ke dikarap kelimpah ari Sandin enggau enggau Berayun nya tadi. Iya meri jaku ajar. Nyadi penemu aku taja pa aku tu nguluka kitai kitu ukai semesti penemu aku enda tau enda diguna kitai. Enti asai ngaku tu salah dinga kita legi kita tau mansut ke penemu ari kita empu laban aku udah meda orang dia endang udah besedia tang enda ibuh kitai meda kitai penemu kitai meda utai ke tengah kitai maya kitai ke bansa jalai peti ke tan orang tukak ke tan orang bisi magang. Nyadi orang ditu udah chukup besedia endang sigi udah chukup nganti penatai kitai. Pia mega orang ke ba tengah laman ke dipeda aku endang udah besedia ke terabai ngena ngepan sigi kena ngayau. Baka kitai tu. Kita ke besedia ke ngepan kita ke bekena ke terabai. Baka nya magang orang ke beranti ba tengah laman. Tang siko orang ke dipeda aku endang sigi nadai beterabai. Tang mia nya endang sigi orang ke kering udah dipeda dempa. Nyadi aku tu ka ngerunding bala kitai laban utai nya chukup mayuh. Aku ka nanya kati ko baka kitai ngalah ke rumah nya seretai mansang kin tauka kami tiga berayun sandin enggau aku. Mansang ngalah ke rumah nya, enti bisi orang ke ngerari kediri ari rumah nya tauka bisi ngelimpang nyepal kitu aaa nya baru dep saup kita ditu. Enti kita ka mending utai ku aku nya ngambika kitai enda entu bulih pemedih lebuh maya ke ngalah ke rumah orang nya. Ukai enda pechaya kita, pechaya tang orang dia nyekalu mayuh nyu bebalut. Enggai ke kitai enda tan nebalut orang. Tang kami tiga udah temu aku dempa, udah temu debulu. Laban ke aku ke bejaku munyi tu, aku chukup sayau, chukup sinu, chukup siru meda kita. Nya kebuah aku enggai ke kita pedih. Nyadi enti kita asai betul utai ke sebut aku tu, kita nganti ditu. Enti siku dua ke datai kitu, siku dua nya meh pesaup kita. Enti 45 iku datai kitu, 45 iku nya pesaup kita. Tang kin amat. Ukai tak beratus udah dipeda aku ba tengah laman penuh rumah agi. Utai nya udah dipeda mata. Nyadi enti kitai kin tak dibalut orang enggai kena lah jaga kami tiga aja. Enti kita setuju, kami tiga mupuk nyerang kin berengkah hari pagi pegila enda sigi enda malam. Nyadi kita ngelalai kediri naka ulih. Ditu. Enti bisi utai tetesat kitu, tenyepal kitu, aa ni ku kita, pandai-pandai kita. Anang aja kita ngayan kerimpu din, ngayan kerimpu sebelah tu, kelalu tampak amat. Laban orang din chukup mayuh. Enda pama iya bisi meda kita tentu orang bepuluh-puluh ngerapat kita kitu. Engka ka tetusah kita enti nadai penemu akal ngelaban orang kelalu mayuh. Pia deh ko Selikau bejako. Apo Igat, kami tu tak nitih utai kudik aja. Laban nadai orang bukai dikarap ngajar dikarap ngulu kami enti enda kita tiga. Nyadi kita tiga nya meh utai ke dikandal. Enti kita tiga ngasuh kami nganti ditu, kami nganti ditu Igat. Nadai ngachau manah agi ga bekenya deh. Betul utai ku dek nya Igat, laban empa penyayau dek kami ngambi kami kitai tu enda bulih penusah. Ngambi kitai pulai sama pulai agi la bujik rumah kitai udah ambih laba orang. Pia deh ko sida iya nya meda bekenya kenu ko cherita sida nya setuju magang nyadi selikau berayun enggau sandin. Udah setuju niki ke rumah tauka ba pengalaman sida tiga iya nya. Nya malam nya kenu cherita sida anang tinduk baka selama meh ngelalai kerempu dia. Nyadi tawas mari dia meselikau tu lalu madah ngemai sida tiga nya mupuk. Laban sida tiga tu amat nadai utai dikenangi pama sida tiga iya aja enggai sida pantap ke malam malam deh. Enda alah nyu kena ke sida tiga iya empu. Pia deh ko runding tu. Laban pantap orang siang hari nadai mengachau sida tu. Orang ke sama bulu. Nya nama tak kerebak tawas mari kenu ko cherita sida tiga iya lalu sama bejalai nuju rumah sida janggut nya tadi. Tak bejalai meh sida tiga iya laban sida tiga tu bejalai bela nadai bebai ke terabai sida tu sangkuh sumpit sigi bisi debai ilang bisi debai. Nyadi selikau tu kita bela nemu ilang ke debai iya tu. Iya enda ngena ilang sida iya. Iya ngena ilang remaung enti kita ingat ilang remaung ke ulih iya suba. Nya ilang ke debai selikau tu. Nyadi ukai main-main penajam nya kenu ku cherita. Nyo datai din sida tiga tu tadi maya sida iya ke. Nyau udah masuk ngagai tengah laman orang dia. Bala orang dia angka nya agi sebening-sebening pala udah bendar ari siti deh. Pama ke sida nganti munsuh ke nyekalu lama tadi. Bendar sida iya meda munsuh ke nadai datai. Nyadi sida selikau ke datai dia pan sida enda nemu nya munsuh. Laban kebuah enda nemu meda pendiau sida tiga nya tak nadai beterabai. Tiga iko orang ke datai kia. Enti munsuh enda patut berani tiga iko kitu pia deh ko. Nyadi orang ke ba tengah laman nya tadi nadai meh nemu nya ke munsuh kenu ku cherita sida iya pan tak baka ke meda sida serumah ke dia meh neh agi ngena entu dikelala. Iya enti iya bukit pansut tadi engka iya ngelala tau ke imang. Tang nya ukai bukit ngerimang, bukit ngerimang tau derumah din. Nya meda orang tak enda ibuh ke sida tiga iya. Sida tiga lalu ngerenchah ke tengah kenu ku cherita. Datai sida ba tengah, tengah laman amat amat nadai muru dia ibuh. Meda orang dia tak enda ibuh. Nya baru sida tiga iya lalu niki ke rumah. Orang ke derumah din nyau Tebelenga tebelenga meh meda. Laban enda nemu sida tiga tu munsuh ke ukai ne pia meh. Enda ga sida iya ngelala laban enta niki nadai beterabai deh. Nadai orang jarang kumbai sida bala sida ke nganti sebelah tengah laman. Bisi ke nya nanya deh nama deh bisi utai dipinta kita tiga niki kitu deh. Pia deh ku orang. Sida tiga tu enda nyaut. Sida tiga iya tu agi malik kulu malik kili agi ka beratika orang ke digiga selikau nya bukit deh bukit Ngerimang. Tang meda iko nya nadai dipeda pansut enda nemu angka bisi utai dintu dapur utai digaga di bilik din nya kebuah enda pansut. Nyadi meda dua iko nya ke nadai dipeda dia meh sida tiga tu tadi alu berengkah besintak ke duko sida. Sida tiga iya alu belaban ke orang ke ba ruai dia. Nya kenu ku cherita pemayuh sida ke ba ruai dia. Tak enda berasai meh sida iya dipantap sida tiga tu selikau berayun enggau sandin. Laban sida kena nemu nya ke munsuh kumbai bala ke ba tengah laman tadi laban orang ke dipadah anang sigi chukup mayuh deh ukai sebuah rumah dini nyalah kelala megang deh. Tang mudah sida tiga tu berengkah bepantap sida dia. Nya baru orang ke ba rumah nya lalu beterauh madah ke munsuh bisi niki ke rumah. Nyadi kumbai sida ba tengah laman din mayuh meh. Enda sida nemu ke nadai din. Tang orang ke ba tengah laman nadai bepantap. Meda baka nya, nya baru sida ke ba tengah laman nemu munsuh tu udah bisi niki ke rumah ketiga iku tadi. Sangka sida iya bala sida iya endang munsuh ka ngalah ke rumah. Nya nama deh sida ke beterauh dia kenu ku cherita nyadi nyu puas meh sida ke pantap nyu ukai mimit mudah betelengkai dia. Nya baru sida ke nemu nya ke munsuh lalu mupuk meh ngelaban sida tiga nya. Nyadi kenu ku cherita laban orang ke enda amat chukup mayuh. Sida tiga tu ukai ga entu orang ke sebarang. Baka nya pemayuh orang ke datai ngelaban sida baka nya ga rebah. Nyadi nyumpa pemayuh utai dia meh sida tiga tu tadi. Nyu surut ah laban orang ke kalu mayuh nya tadi. Nyu surut surut sida ensepi utai tak pama ba rumah nya. Nyu tau ngasuh surut. Ba pemayuh iya nya dia meh sida tiga lalu ke tengah laman. Datai ba tengah laman bekenya ga orang ke ba tengah laman ke besatup sida tiga nya laban tubuh tiga aja. Tak ni ku orang menedat dia sebelah belakang sebelah pegu sebelah jari ni ku orang. Tang meh amat liat sida tiga tu. Makin dipantap orang makin tegal agi. Tang ba rumah tadi aku enda nemu bekeni ku sida tiga tu tau surut. Nemu nya sigi nyurut kediri ke atau tau ke sida tu nyu nadai ulih enu mantap laban ke ba rumah sekut deh pangai jagul kin kitu. Nyadi ba tengah laman nya amat tak peneka miau ke duko deh. Kenu ku cherita sida tiga tu nadai salah biau. Biau kiba bisi kena biau kanan sida bisi rebah sampai ngelapan biau ke belakang meh. Bisi kena magang-magang ka. Nya, nadai entu salah te ke dibiau. Empa pemayuh munsuh dia ne enda tau dibiau ke duko. Sigi bisi aja kena. Nya, nyadi iya ke kena kenu ku cherita iya ke betul amat ba abi lalu rebah meh. Nyadi iya ke ngena jari putus menjari ke ngena terabai putus terabai nyau mayuh enda beterabai sida iya kena biau duko sida tiga tu. Lebih agi ngan selikau laban ngan selikau tu duko nya tajam sema jaku empai entu datai biau selikau nya tadi pun udah putus. Agi kena angin iya aja angin amang duko nya amat balat tu. Aku enda nemu anak nanya aku ke tau. Aku tu semina nusi nemu tu utai dilangkung ke orang, nemu tu utai ke amat. Pama duku selikau tu duku remaung nya deh kena iya. Terabai kenu ku dachak-chak ka aja pechah meh. Empa pemalat biau selikau. Nyo nama deh nyo kepuas-puas sida ke bepantap ba tengah laman dia. Munsuh ke ba tengah laman nya tadi amat chukup mayuh tang meng mayuh nya munsuh mati mayuh nya ga agi idup. Nyadi langkau sida ke ba tengah laman serudok nya deh ukai ukai langkau laban nadai betiang deh semina utai nya ke baka ke kati ku utai nya tentak ke meka. Dua iti tiang meka mua nya. Te depangai ka kayu chundung ka aja ke nya deh sepiak terengkah tanah sepiak tepangai ba nya. Nya lalu lempai ke dia daun kayu ke atap sida ukai te ngalau utai ke manah. Endul sida nganti munsuh ke datai meh nya laban udah ninga tusi imang enggau bukit. Kenu ku cherita. Nya nama deh nyu kepuas meh sida bepantap ngelaban sida tiga nya. Amat ga munsuh te nadai nyepal ke bukai laban meda. Sida tiga tu tak enggai amat enggai ulih-ulih deh. Nyau majak ati laban ati kena sigi mangah amat ka munuh sida tiga tu. Enda ulih pajak meh. Ni naka iya ulih meh. Pia deh ko. Tang nama ke ngasuh sida tiga nya ulih. Makin bendar agi sida ngelaban makin mayuh agi ke sida rebah. Nyadi nyau kepuas-puas kenu ku cherita Imang enggau bukit tu tadi. Baru pansut nya udah mayuh bala ke betelengkai. Baru pansut ari bilik aku enda nemu nama pengawa sida nya pansut ari bilik. Tang siti tu utai ke kita tentu meka nanya tu, aku ka menanya tu, utai ke disebut orang ditu duko remaung ke dikena selikau nya damang ka aja pan mayuh meh sida ke mati laban nya terabai pia mega mayuh pechah. Mayuh putus kena amang duku empai kena pantap nya nibuh kira enti kena pantap. Tang utai tu enti nitih ke ba aku enda ke aku ngumbai bula ngai ke orang tu ngai meri aku cherita ila. Derumah tadi sida tu ngena duku nya meh selikau tang nama kebuah ulih surut enti nitih ke damang aja orang udah mati tu nyu surut tanah baru deh. Aaa ba nya ga aku tang nadai ngachau. Ila aku nanya orang ke ngempu cherita nama amat kena tusi iya bekenya deh. Tang angka kena iya ngelangkung ngambi ke rindu agi tauka manah agi dinga kini aaa nadai ngawa. Nyadi kitai terus becherita. Ya nyadi nyau ke puas-puas sida bepantap dia mimang enggau bukit kenu ku cherita lalu nurun ke baruh laban meda munsuh ke bisi di baruh. Nyadi imang enggau bukit tu tadi laban meda pemayuh sida ke dia munsuh sida serumah iya enggau bala ke ari rumah bukai ke dibai sida iya kiya mayuh amat udah rebah mayuh amat udah mati betelengkai aja. Sema jaku ba ruai nya sida nyu berindik tau bangkai sida ke mansa deh nadai enu berindik laban nyu berakit empa mayuh orang ke dia. Pia mega ba tengah laman nyu tusah enda endu berindik deh udah penuh amat. Nyadi dikira imang enggau bukit mayuh munsuh tu. Enti mimit dini patut ngalah ke utai ke mayuh nya. Sigi mayuh. Pia deh ko seduai iya. Seduai iya lalu manjung. Kenu ko cherita lalu terjun ari tanju enda nengah tangga merejuk ke baruh. Ha tak merejuk ngapa. Empai deh peda munsuh nya tadi. Dini nya alah peda laban ke dibalut orang kalu mayuh. Ha meda baka nya kenu ko cherita seduai agi ginau-ginau laban ngai nyadi pantap sengapa deh. Laban enti pantap sengapa enggai ke nyanyi bala ke nulung sida iya kena pantap deh. Bela agi ginau-ginau amat ga sida nyu kalu mayuh nyu lindung sida tiga nya tadi dikelingi orang ne orang ke mantap tang kapa pia sangkuh orang amat tak. Enda nemu aku belakang sida laban duko laban sangkuh rusuk baka nya. Tang liat amat sida tiga tu. Nyadi kebuah sida nyin agi majak ka mantap kenu ku cherita taja penemu sida tiga tu liat bisi maya iya lemi tulang agi dia meh kitai ngelaban iya. Nyadi pantap tu kira ngasuh lemi tulang aja. Bunuh sigi enda ulih pantap enggau duko sigi enggai telih. Pia deh ko. Tang enti udah lemi tulang agi bisi chara bukai kitai pasung. Engka pia deh ko runding kebuah sida tu enggai enggai badu deh. Tang sida ke berunding baka nya deh nadai entu lama sida ke berunding baka nya terengkah ba mua sida alu putus-putus enggau tubuh-tubuh. Haa. Ukai tak rekung aja putus iya ke kena biau duko sida tu. Pama sebaka kurang lebih sida tiga nya. Dini munsuh tan deh. Nyadi nyau kepuas-puas kenu ku cherita. Dia meh munsuh tadi. Nyau udah lama, nyau udah tengah hari, nyau lalu tengah hari. Enda ga sida tiga nya lemi tulang. Dini nya alah anti ke lemi tulang. Nyadi bala sida ai mupuk nyurut kediri surut-surut. Dia meh sida tiga lalu ngangau ke raja ke dikarap sida iya diau dia. Raja berani. Endang sigi turun raja berani tau laba ku angka luang tau raja berani sida iya suba. Kitai nemu bansa orang tu. Nya nama terkangau sida iya bukit kia seduai iya imang. Enda alah kami mutai tu pia deh ko. Udah mayuh bala kitai tu laban munsuh tiga iko tu. Meda sida nya madah kena alah dia meh nyulih nyeliah kenu ku cherita. Endur sida bukit enggau imang tu ka. Ngerapat ke tengah ngagai munsuh ke dep saup ke sida iya nya tadi. Laban amat mayuh ga. Iya ke ari mua nyu mupuk ke nyurut diri tang iya ke ari belakang nya agi ka mansang. Nya meh deka diseliah ke imang enggau bukit tu. Nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya nyau kepuas nyeliah ke orang bukai nya enggau panjung-panjung meh bukit enggau imang tu ngasuh sida ngetu dulu deh. Ngelak ke seduai iya pia ko enti munsuh bangat tiga iko aja nadai nya utai bangat dek kenangi ke deh. Pia deh ko Bukit enggau Imang tu tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita nyu puas puas orang nya ke dejo kiba kanan dia meh seduai iya lalu datai betentang mua enggau sida tiga nya. Sekali Bukit tepeda ke mua orang ke betentang enggau iya nya tak. Asai ke labuh sengkilo bukit tu tadi. Tekenyit amat nya. Laban nya orang ke udah belaban enggau iya, udah dipeda iya ke enda alah iya maya nya, iya ke ngerarika diri deh. Orang nya utai ke dikenangi, utai ke nakutka iya enggai ke datai ke iya. Tang orang nya ke datai, orang nya ke nyerang sida iya. Nya, enda alah kenangi ke nya. Angka nya baik kitai tulah kini. Kitai mungkal orang. Nya nama deh meda baka nya dia meh selikau tu tadi lalu mayung madah ke kaban dua iko nya. Tu iya unggal. Tu iya utai ke digiga kitai nyudah datai ba mua kitai tiga. Nyadi pajak ke aja tu. Aku sagi agi mensia tu. Empai ulih pala empai diputuska aku, aku sigi enda badu ngelaban iya. Nyadi enti sida tiga tu udah seduai tu udah mati laban kitai tiga, nya baru kitai tu puas ati. Tu meh raja orang ke ditu deh. Orang ke ngemai orang ngalah ngachau menua kitai suba. Tu iya. Iya ke rari bepantap enggau aku di menua din suba. Nyadi tu kitai udah betemu, tak satup kitai naka alah. Pia deh ko. Orang bukai nya dudi ngerunding. Tang enti kena biau kati ko enggau. Pia deh ko Selikau. Nya nama deh. Selikau meransang seduai nya ngambi bela besaup ngelaban nya. Amat udah temu iya liat nya suba deh. Nya nyadi kenu ko cherita dia medua iko nya lalu besaup ngelaban sida tiga nyin. Ukai seduai aja tang seduai iya meh orang ke endang sigi ka delaban Selikau. Selikau lalu besatup ngedua iku nya. Nyadi kenu ku cherita Berayun enggau Sandin tu tadi ka enggau Selikau nyatup dua iku nya laban nya betemu liat. Tang kati ku enggau orang ke ari belakang nyau berengkah baru ga mandam ke sangkuh mantap ke duku ngagai seduai iya. Biau ke mega kia ke ke belakang biau meh kiba enggau kanan. Nya nyau kepuas iya orang nyu besaup ke Berayun enggau Sandin nya. Laban seduai meda orang nya ke mantap biau seduai kia ke. Orang nya numbuk ke ruku biau seduai kia nyadi seduai iya lama agi nyu jauh agi takah seduai enggau Selikau tadi. Mula-mula sida tadi berapat sida tiga tu. Nya meh pedih enda ka da selepak orang. Nyadi sekali tu Selikau delaban Imang enggau Bukit. Nyadi Berayun enggau Sandin tu laban bala mayuh kin. Nyadi ukai ukai Imang enggau Bukit aja ngelaban Selikau tu. Laban mayuh amat bala sida nyedia deh. Bela besaup meh sida tang meh setuju selikau endang sigi ngelaban imang enggau bukit. Nya lama kelama sida bepantap kenu ko cherita nyau rawak serawak ga bala ke ngelaban sida selikau ngelaban sida berayun sandin tadi. Tang bukit enggau imang tu lalu enda ulih selikau. Bendar amat meh. Nyau sampai nyuka malam hari agi ga sida pantap nya hari pagi nya tadi. Nyau datai ka malam agi ga pantap tak enggai badu-badu. Nyau nama deh orang dia ga amat mayuh berapa buah rumah enta deh. Kenu ku cherita laban sepi utai ke bangat ngeliat tu mayuh tu utai. Bekeni bechara enggau tu pia deh ko. Dia meh selikau tadi tenda liat ati. Iya palu miau ke duko nyu baka pila bilun biau iya. Ukai te biau pantap nuju siko-siko. Ari nya kenu ko cherita, iya ke selentang selikau amat te nadai entu tandal. Tang keting-ketik magang anti kena tubuh ketik putus enggau tu tubuh macham utai kena pala ni bekira kena rekung enti kena pala pala rimpak meh. Dini nyeka idup agi. Tu pantap amat nadai ngira rembu kena laba orang meh. Nyadi kena pia iya iya nadai dasai iya selalu iya kena deh ha laban selikau tu kenu ku cherita. Nyadi nyu lama selama orang ke besaup ke selikau tadi ka tinggal bukit enggau imang aja orang ke ngelaban selikau. Nyadi orang ke ngelaban sandin enggau berayun tadi agi mayuh. Tang mayuh nya ga mati laban seduai iya. Laban nya ukai nya bela entu ukai orang sengapa sida tiga tu deh. Enda entu ulih dep saup ku orang duku sigi nadai medih. Kenu ku cherita. Nya lama kelama kenu ku cherita sida tu ke belaban tadi. Nyau nadai runding meh selikau laban meda bukit enggau imang tu empai mati laban iya lama amat udah bepantap. Dia meh selikau tu tadi laban kena liat. Tak nyimpung tekalung ke enda jauh ari iya dia. Enda bangat besai tekalung nya deh. Simpung tekalung nya tadi kenu bisi ke mesai betih. Simpung depun simpung dujung dedemat ke ngagai Imang. Peda Imang lalu meluko. Meluko Imang tai lalu dentum enggau tekalung nya. Imang perlu nadai engkebut agi. Dikira iya Imang nya engka mati meh nya. Neh. Enggau duku enda ulih tang enggau tekalung utai nya tau ulih. Iran ka ati aku enggau utai ke ampul nya engka nya amat petua orang ke bisi pengering penegal tauka bisi pengampul nya aja meh tauka buluh mati kena deh malo iya. Lemi iya. Nyadi kenu ku cherita maya nya Imang udah nadai daya agi. Nyu udah getak-getak deh depalo selikau ngena tekalung ke simpung nya tadi. Tang meh bukit agi regas amat. Nya nama deh maya nya kenu ku cherita bukit enggau selikau tu majak meh pantap. Bendar meh seduai tu hari nyu udah silau amat nyu enda dipeda nyu ka malam sendur seduai nya pantap. Enda mentalah ke pangan diri. Nyadi orang ke ngelaban Sandin enggau Berayun din pia mega kenu cherita pemayuh orang nyin mayuh ga udah mati dia meh orang ke ngelaban dua iko nya. Laban dua iko nya aja pan enda alah ga enda alah sida iya. Sida ke bukai lalu ngetu lalu madah ke empu ngetu. Nyadi Sandin enggau Berayun amat bendar udah empa pemayuh orang meda orang ngetu seduai penda ibuh seduai ape nuduk kediri. Enda seduai tu ati nulung Selikau laban orang ke maya tu ngelaban Selikau kediri aja siko sama siko. Nya kebuah sida enda nulung ari penyu silau silau kenu ku cherita. Dia meh nyau kepuas seduai ke belaban ba tengah laman dia utai dia amat nyau tawas. Sekali meh seduai iya kenu ku cherita belaban ari atas bela terengkah ba madang beman. Nyadi kenu ku cherita maya nya ati Selikau mupuk tusah laban seduai ke belaban ari atas nya tadi nyu nyu sampai terengkah ke ba madang beman. Laban Selikau tu nemu nya meh pemali iya enti ditumbuk enggau sumbuk beman Selikau sigi nadai daya. Pia deh ku ati Selikau. Nya kebuah Selikau tu. Terengkah dia tusah ati ka penda ngelaban laban nyu bepantap tai nyu datai dia enda nemu nya ke bisi madah bemban dia. Nya taja pen selikau tu tusah ati, selikau tu agi majak ke mantap bukit nya tadi. Nyadi pia mega kenu ku cherita bukit pan tusah ati. Nya tang penusah ati seduai bela enda dipadah ngagai pangan diri sepi diri nyau terengkah ba madang bemban. Nyadi bukit tu pia mega Siko ari orang ke enda tau tumbuk enggau sumbuk beman batu. Iya penti seduai iya lebih kurang sama. Ya. Meda bekenya kenu ku cherita seduai nyu sama lain pendiau beterengkah ba madah bemban nya. Bisi meh ati ka ngerari kerimpu ke atas enda nyamai indai ga rari. Meda bekenya dia meh bukit alu mupuk mantap beman nya tadi. Beman batu nya. Ba beman batu seduai tu tengkah. Meda iya tak mantap beman batu dia meselikau tu tadi mantap beman batu ke bela engkechit seduai ngerari ke empu ari endur nya engkechit ke atas ke sama bela engkechit ke atas. Nyadi dikira selikau tentu bukit tu nemu pantang aku utai kena tau utai ke ulih munuh aku. Pia deh ko selikau iya amat iya enda tau kena tumbuk enggau nya. Nyadi bukit pan enda tau kena tumbuk enggau nya. Nya. Nyadi seduai bela megai sumbuk beman batu nya bela ka ka nikau ngagai pangan diri. Meda bekenya kenu ku cherita tak enda chamang-chamang seduai laban maya ke bela ka ngawa ke nya ngagai pangan diri tadi seduai iya bela sama takut gamal seduai iya neh. Nya ga utai ke diketakut nadai enda. Nyadi meda bekenya kenu ku cherita dia meh seduai iya sama ngua ke sumbuk beman batu ngagai pangan diri. Nya sama nikau ke nya. Tang laban seduai ke sama lanchat nyadi sumbuk beman batu nya bela tekelambang ke bukai seduai lalu betangkap. Nyu kepuas seduai ke betangkap dia seduai enda memunyi bela perekuh takut ke siko ngambi sumbuk beman batu nya baru. Nyadi siko nya bekenya ga. Nyadi kepuas bekenya dia bukit lalu nanya, Unggal, sapa dik tu baka ke nemu petua aku? Pia deh ko bukit nanya selikau orang ke enggau iya pantap tadi. Nyadi selikau alu nyaut nya, Ih unggal. Ngai nyadi timpang tu unggal. Dik ga nanya aku dulu. Dik madah ke nama diri dulu madah ke sapa dik. Ngambi sama bela nemu orang ke enggau kitai bebunuh enggau kitai bepantap orang ke dikenangi ke ngelama tu. Dik tu murah ke giga aku ngelama tu. Nyadi padah ke nama dik ngambi aku nemu sapa orang ke dengah aku legi. Dik pia ga ngambi dik nemu sapa aku legi. Pia dik ko Selikau. Nyo meda baka nya aku tu unggal. Pia dik ko Bukit. Anak Luang enggau Achu. Nyadi Achu nya bansa kita Iban ke taban ke apai aku suba lalu dambi ke bini apai aku sigi enda munuh iya nya ke beranak ke aku nyadi aku tu munyi ke nusi ke dek unggal endang bisi dijaga orang Panggau sempurai ke nyaga aku. Pia deh ko. Bukit nya madah terus terang iya enda nyalam-nyalam ke utai bekenya deh. Madah kediri ditulung sempurai meh. Apu unggal. Reti nya dek tu tak tulung orang Panggau meh dek tu. Pia deh ko. Selikau nya tadi. Bekenya meh unggal ngambi dek nyamai nemu aku. Anang anang kebuah nguji-nguji ngapa ka mantap ka bedengah aku. Angka ka pedeh pedih. Mayuh utai ke udah enggau aku besatup unggal. Liat enda liat ngetu alah meh laban aku nadai kala mujur. Tadi tu aja ke aku ke bisi ngambi masa ke lama agi bebuti enggau dik betundi enggau dik. Sapa nama dik unggal? Pia deh ku bukit. Nyadi aku tu unggal. Ngambi ke bisi tusi dik gi la sapa orang ke dengah dik enti ku tu alah laban dik. Selikau. Nyadi apai aku tu Selikau nang sigi orang Panggau. Indai aku Simeh. Pia deh ko Selikau enta dik. Nyadi aku tu anak kitai Iban indai aku tu bansa anak kami Iban. Bansa Iban. Tang diatu indai aku udah dibai apai aku selikau ke Panggau kin. Nyadi aku tu ngangkat ke nama iya laban iya pulai ke Panggau. Aku tu agi nyaga menua kami ke ditu. Pia deh ko selikau nyaut tudah bukit tadi. Apu unggal. Tak keturun orang Panggau meri tu enti baka nya ukai tak tulung-tulung orang Panggau. Patut medi tu enda leh. Patut medi tu tebangat liat. Pia deh ko. Bukit nya tadi bejaku enggau Selikau. Enti beketu unggal, badu tua bebunuh. Anang tua bepantap agi. Nyadi utai ke udah nya kati ku enggau laban kitai enda tekelala enda temu pangan diri. Orang ke nyaga ngemata nulung mandung kitai bangat nadai becherita enda madah ga utai tu ke beketu. Enti udah nemu beketu, nadai meka bebunuh enggau kita tu agi, ukai orang bukai kitai tu. Sama tulung turun orang Panggau. Pia deh ko bukit. Nyo meda bekenya bukit lalu merap selikau badu bebunuh. Dia meh bukit tadi lalu manjung ngasuh tuai rumah janggut ngatung benda sida ke besai ke derumah din. Kenu ku cherita benda sida ke besai nya ukai benda sida bukit nya suba. Benda ulih maya sida ke ngayau bekenya, benda kitai Iban ke kayau sida iya kalah betaban ke sida iya, nya asuh iya katung tuai rumah ke baruh ke iya madah ke badu bebunuh. Nya, orang bukai ngetu magang meh meda bekenya. Nyadi tuai rumah lalu ngemai benda sida ke besai. Nya, nyadi terengkah dia benda ba tengah laman dia, nya asuh iya. Diberi iya ngagai selikau ke tanda kitai nyu bambu diri menyadi badu bebunuh tau begulai enda badu memunsuh. Nyadi pia mega utai ke udah salah kereja salah pengawa ke digaga kami lebuh maya kami nguji ke ngayau ngagai menua kita kin suba minta ampun nya diarap ke kita ulih ngampun nerima utai ke ampun kami tu. Pia deh ko Bukit. Nyadi pia mega bala kami ke udah mati laban kita tu. Kami nadai pedih ati agi. Taja pen pedih meh utai nya retat, pait meh utai nya telan tang kati ku enggau. Kitai ga empai bekelala enggau pangan diri. Nyadi berengkah ari sehari tu badu kitai bemunsuh enggau pangan diri. Pia deh ko Bukit. Nyadi bala sida ke bukai ke agi idup enti meda Bukit nya madah utai munyi nya enda munyi sida. Laban sida dia pan takut ke Bukit. Nyadi. Selikau tu tadi penyup basa ke jako bukit nya, iya pelengangau ke bala sida kiak magang. Nyadi berengkah hari sehari nya kenu ku cherita sida nya begulai manah. Nyu bela besaup ngintu orang ke mati ke diau ke ba rumah nya tadi, nyu bela numbak ke orang nya nya, nyu nadai ki nadai belaya agi laban sida iya udah dipadah ke bukit badu agi bekachau badu agi bebuti badu agi bepantap badu agi ngayau ngagai menua orang tu. Pia deh ko Bukit madah ke bala iya tadi. Nya. Nyadi berengkah ari sehari nya kenu ku cherita, sida tu nadai belaya nyu begulai manah. Nyadi Bukit lalu bisi tanda benda nya asuh iya bai selikau pulai. Nyadi kenu ku cherita enti kita ka pindah kitu tau kita ka betampil kami ditu nadai salah. Udah tu kitai tu baka diri menyadi baka diri serumah. Pia deh ko Bukit nya nyadi sida selikau tu setuju magang. Pia mega bala selikau ke iya ke belalai din tadi udah datai dia magang setuju enggau utai ke bekenya. Badu bebunuh. Ari nya sida tu tadi nadai meh. Engka nya cherita tu. Nyadi peninga nyadi cherita selikau ba sekali tu kira neka tu laban sida tu udah nadai munsuh agi. Nadai kira penusah ati utai ke udah nyadi ngelama tu. Bukit agi idup enggau mayuh bala ke bukai ke mantu-mantu agi idup. Pia mega bala selikau ke enggau kia tadi nadai siko mati laban ke enda enggau bepantap enda enggau bebunuh deh. Nyu udah badu baru sida bekangau. Nyadi sida tu begulai baka kitai tu begulai diri menyadi badu belaya. Nyadi benda nya tadi ke tanda sida bambu diri menyadi enggau bansa kitai Iban tang benda nya diibun Sida selikau. Nyadi utai nya aku enda nemu, nemu nya agi bisi, nemu nya nadai. Dibun orang ke nampung bilik selikau, bendar nya kenu ku cherita. Nyadi nya aja cherita selikau sampai ba pengujung sekali tu. Aaa terima kasih peninga. Nyadi aku minta bala kitai ke bedau subscribe ngagai Pangau Pengingat Channel tauka Dian Linang Channel tauka Rata Master Channel aaa minta tulung kita, minta saup kita sama meh kitai betulung ngangkatka channel kitai Iban. Ngambi ke tau mujur baka channel orang bukai. Nya aja ari aku. Terima kasih arap kita mujur dalam semua pengawa.